Ma ei ole vaba kodanik. Olen linnast. Olen ka 8 aastat olnud volikogu liige, tean, mis on poliitika. Veremäe vallaga seob see, et mul on maakodu siin Kiirhanna külas. Ehitan seda ja taastan. Ma näen ja tunnen ka mure, mis ja kuidas elu siin vallas käib, kuidas siin toimetatakse, kuidas tehakse. Ja kui praegu see umbusaldusavaldus, mis on vallavanemale tehtud ja on viidatud sellele, et kuskilgi meediast või kuskilgi kommentaariumites käib mingi pahasti ütlemine või vallavanema tööga mitte rahul olemine, siis tegelikult on see naeruväärne. Ja tegelikult ma näen, et siin on tegemist kiusuga. Ja see kiusul tahaks öelda, et ei ole kunagi võitja. Kiusul on alati pealejääja pool, aga kaotajad pooled on mõlemad.